nestas problemas e eu em presidente creas pupo em ao building de cimento. Hey, saluton kai bonvenon al chitiu nova filmeto. Mi volas core danki al vi ĉiuj, ĉar de januaro ĝis decembro vi estis ĉi tie en la kanalo, ĉiam spektante kaj ĉiam subtenante miajn filmetojn. La temo hodiaŭ rilatas al mia lasta kaj pasinta filmeto. Mi promesis krei filmeton pri la pupojn disdonitaj en Venezuelo ĉi tiu kristnaska epoko. Ĉu vi memoras ke mi parolis al vi pri superbigote? La Venezuela superheroo creita de Maduro kaj ilia registaro estas granda kaj grava polemika afero nuntempe, ĉar ili kreis ne nur la karikaturon, ili kreis ankaŭ pupojn kaj tiajn pupojn ludilojn estas ege strangaj, ĉar ili reprezentas al Nicolás Maduro kaj lia edzino Cilia Flores. Eble vi diros: ne estas problemo se iu ajn prezidanto kreas pupojn aŭ bildojn de si mem aŭ de sia edzino, de sia registaro. Ĉu tio malbonas? Eble de la normala vidpunkto ne malbonas, sed se oni rigardas ĉi tiun aferon de la ideologia vidpunkto, tio multe gravas, ĉar per la karikaturo ili volas montri al prezidanto Maduro kiel la superheroo, kiu savos Venezuelon de la krizo de la usona imperio Cotopo. Tio estas malbona afero por infanoj, kiuj kreskas vidante kaj lernante tiajn aferojn kaj vidante la prezidanton kiel superheroo, preskaŭ dio. Mi ne povas imagi tion, sed mi volas klarigi al vi, kiu estas superbigote. Superbigote estas superheroo kreita de la venezuela registaro por montri al la prezidanto Maduro kiel la homo, la persono kiu savas Venezuelon de ĉiuj malbonaĵoj, kaj ankaŭ prezentas la opoziciaj gvidantojn, politikistoj opoziciaj kiel la malbonuloj de ĉi tiu historio. La problemo estas ke ili volas montri al Maduro kiel la sola heroo kaj lia edzino ankaŭ kiel la heroino de la popolo, sed tio ne veras. Do, superbigote estas la nomo de la venezuela superheroo, kaj mi volas prezenti al vi ĉiuj unu el tiaj ĉapitroj de la karikaturo. Venu kun mi kaj ĝuu la filmon. Les mando una sorpresita. Pilluyo. Ili estas la opoziciaj gvidantoj Juan Guaidó kaj Leopoldo López. Ay, es el monstruo de la inflación. Pilluyo, pilluyo, pilluyo. ¡Auxilio! Señor, enfrentamos un ataque económico. A sus puestos. Kai superbigote estas la presidente Maduro. Y del monstruo, yo me encargo. Los venceremos. Ili estas Delcy Rodríguez kai Tarek El Aissami, funkciuloj de Maduro. Ĉu vi komprenas la ideon? Ĉu vi komprenas la ideologian aferon? Maduro estas la prezidanto kaj la heroo de tiu ĉi historio. Sed ne nur li, ankaŭ lia edzino estis enmetita en la karikaturo
por Montrichin, que el heroíno y mitinda de la virino y de la infanino y de la knabino y cotopo. Sed si aperis en lastai chapitroi. Mi volas montri al vi en la chapitro que Cilia Flores aperas. Kai si estas conata kiel super silita. Stranga nomo, chune. Venu con mi que espectu la chapitron. ¿Y sufrirán? Mi yuyo. ¿Qué problema? ¡Disparo! Y li estas la politiquisto y Juan Guaidó, Antonio Ledesma, Kai, Enrique Capriles. Mi yuyo. ¡Es el papá de los bloqueos! Ili estas la registara y politiquisto y Jorge Rodríguez, Delcy Rodríguez, Kai Diosdado Cabello. Superbigote estas la presidanto Nicolás Maduro. Supercilita estas la zino de Nicolás Maduro, Cilia Flores. La alia afero estas que ne nur existas caricaturo pri superbigote. Ancau estis creitai pupoi ludiloi de Maduro kai Cilia Flores. Caeble la situacio complexillas chartio estas propaganda ideologio por la venezuelanoi. Kai multai homoi malconfortas rilate al tiu. Spectu citiun raportajon. Super Bigote es el muñeco con la imagen de Nicolás Maduro en su versión superhéroe que fue repartido por el gobierno venezolano esta Navidad. Pero la entrega de estos muñecos ha generado gran polémica en el país, ya que la oposición acusa un acto propagandístico. El Partido Socialista Unido de Venezuela, que es el partido oficialista, publicó en Twitter fotografías de Super Bigote entregando más de 2.000 juguetes a los niños de una comuna cerca de Caracas. Cabe destacar que no solo existe una figura de acción inspirada en el presidente, ya que también existe Super Silita, personaje inspirado en Cilia Flores, la esposa de Maduro y diputada de la Asamblea Nacional. Para la oposición, la entrega de juguetes con el rostro de Maduro y su esposa no es más que un acto de propaganda del régimen venezolano. Incluso en redes sociales se ha manifestado la molestia. Esto es una burla para ellos, porque ¿cómo le van a esta porquería de regalo? Además, los muñecos no son la única presentación de Super Bigote, ya que el personaje también tiene una línea de útiles escolares y hasta su propia serie animada. Eble vidiros. Que ver, chuviesas contra la video, callagado de la registraro, pridisdonado, de pupoin au ludiloi a la infanoi, enviando. Atendo, atendo. Ne, mine estas contra o tío, mi estas contra la ideología afero que tío representas. Ancau, mi suposas, kai mi pensas, kai mi opinias, que en normala lando, kai en normala economio, per via salairo, via mono, vi povas acheti kion ain vi volas por viai infanoi, se vi desiras acheti pupoin pri Spider-Man, Superman, Batman, Wonder Woman, au io ain kion vi volas, vi raitas fari ĉi tion. Vi raitas fari tion, kai vi nur iras kai acetas, sed en Venezuelo existas de longe de antaŭ pli ol 6-7 jaroj granda krizo ekonomia, kai tio malpermesas ke mi kiel patro povus aĉeti kion ajn mi volas por miaj infanoj aŭ kion ajn ili volas. Mia eta filo Magdiel li estas 3-jaraĝa kaj li diras al mi: paĉjo, mi volas pupon de Spider-Man. Kaj bedaŭrinde mi ne havas la monon por aĉeti tion al mia filo. Kaj per tia disdonado de pupoj kaj ludiloj de la registaro, oni nur devas akcepti kion ajn ili donas.
Mi pensas que tio ne bonas, char ili ne povas pensi kion ajn miaj gefiloj volas aŭ devas uzi aŭ devas ludi, ĉu ne? Mi pensas que tio estas totalitarisma afero, totalitarisma agado kaj totalitarisma pensmaniero. Sed diru al mi kion vi opinias pri tio, kion vi opinias, ĉar estas komforta aŭ malkomforta situacio se la registaro en via lando decidas kion ajn viaj gefiloj uzos aŭ ludos. Tio estas mia demando por vi ĉiuj. Do finfine mi devas diri: havu feliĉan novjaron 2023 kaj havu sanon, amon, pacon kaj multe da prosperon en ĉi tiu nova jaro. Ĝis! Ne forgesu aboni ĉi tiun kanalon. Ankaŭ fariĝu subtenanto kaj kunkreskigu la enhavon.